No way! No way! No! Juste un rappel rapide que ce vautour est probablement le vautour le plus unique au monde. Il s'agit là du gypaète barbu, l'un des plus grands rapaces au monde pouvant mesurer jusqu'à 3 mètres les ailes étendues. On les retrouve principalement dans les hautes montagnes d'Afrique, d'Asie et d'Europe. Et leur principale caractéristique, c'est que leur alimentation est principalement basée sur les os. Et ce n'est pas une blague. Ils peuvent soit les avaler en entier ou les jeter du haut d'une falaise pour les briser avant de les avaler. Et tout cela étant possible grâce à leur estomac extrêmement acide dont le pH tourne aux environs de 1. En gros comme un concentré d'acide chlorhydrique qui leur permettrait de broyer tous ces os qu'ils avalent. En général on peut les remercier pour être de solides recycleurs de notre écosystème.